E problemanan pa reduci un aparato publico cu por parce for di desproporcion no ta unicamente e problema di Aruba. Corsou ta para dilanti e mesun desafio. Prome Minister Mike Eman siman pasa a topa cu Vice Prome Minister di Corsou. Ehecutivo di Gobierno a aprecia e intercambio di idea riba con pa atende cu e retonan di aparato di Gobierno. Den 5 aña Corsou kier reduci su aparato di 3700 empleado cu mas cu 10% y esaki lo mester yuda economisa mas cu 200 miyon. Vice Prome Minister Etienne van der Horst ta splica e plan total. Prome Minister Mike Eman tabata invitado di Vice Prome Minister di Corsou Etienne van der Horst. E bishita di cortesia aki a papia riba con Aruba y Corsou ta atende cu tamaño di aparato publico. Esaki ta responsabilidad di van der Horst, cu a duna un impresion di plan pa reduci gasto. Ta bezig for di 2012, di nos a bin cu un plan total pa haci e presupuesto mas balansa. Nos a bisa cu e sector priva, comunidad mes tambe, ciudadano, pero tambe sector publico tin cu entrega. Anto, awor cu toca parti na sector publico, caminda nos ta bisa aparato, un cantidad di mas o menos 3.700 empleado, tin cu baha bay na 3.300. Esey nos a negocia cu e sindicato na riba tambe, anto esey lo bay baha tambe den 5 aña venidero. Nos a papia, entre otro, riba sistema di pensioen cu bay cambia, nos a papia riba, entre otro, indexering tambe, pa indexering, esey nos a acuerdo riba. E mandatario a splica cu lo cambia structura di sistema di salario como ehercicio pa reduci gasto den proximo 5 aña, cu e proposito pa yega na un reduccion te na 230 miyon florin. Nos no ta bay kita hende, ta hende cu ta bay cu pensioen, tin nos no ta yena tur posicion back, kiermen tin mas hende cu ta bay cu ta drenta back, anto e saldo cu ta 418 ta keda na reduccion di aparato publico. Anto esey kiermen cu nos tin otro aspecto nan tambe, nos tin bay focus mas riba digitalisacion di nos trabou, na IT ta hopi importante, cu menos hende, bo tin cu haci mas trabou y mas efectivo, mas eficiente. Esey tambe nos ta bezig cu maneho pa cu esey. Nos ta bezig tambe pa un edificio central pa mayoria di ministerio na hunto, cu tambe ta baha gasto tambe drasticamente. E Secretariado di Supervision Financiero ta sigui vigila e desaroyo financiero na nos isla dan ruman y, consecuentemente, ta bon pa repasa e rol di CFT den esaki. Como pais, bo tin cu, un tempo cu na orde, un tempo presupuesto balansa. Cu tin un CFT of no tin un CFT, no importa, ta, abo como pais bo tin responsabilidad naturalmente pa e presupuesto balansa. Anto, esey, nos sa ora nos reduci e gasto nan di sector publico, e tin cu keda na limite ey, kiermen bo no por afford pa aumenta bek. Anto, awor aki, den nos presupuesto, gasto na personal ta un parti substancialmente halto, anto tin cu baha pasobra bo ke espacio pa inverti den desaroyo economico tambe. CFT lo sigui su trabou nan tanto na Corsou, ta sigui palabracion pa yega na un finansa publico sano. Nos no a yega ainda na balansa, estabilidad cu nos mester yega. Nos ta progresando, nos ta haciendo tambe conforme e planning, pero mi ta kere los di CFT, nos mes, mi ta ripiti, nos mes, mes zorg pa nos tin e disciplina pa nos atende nos presupuesto manera nos ta laga aproba di parlamento. Anto, esey ta importante, anto awor aki nos ta bayendo den bon direccion, pero nos no ta ainda. E comunidad di Corsou tambe mester contribui na reduccion di gasto, loke no ta un ehercicio placentero, manera cu e minister ta admiti. Em 2012, ora nos bisa presupuesto mester mas balansa, sector priva a entrega, pero pueblo mes tambe a entrega, anto awor cu nos ta cu sector publico. Punto ta cu naturalmente ora bo entrega ta haci dolo, ora bo haci bisa offers ta haci dolo, pero como gobierno nos ta bezig ta traha duro pa nos economia pick up atrobe, ta bayendo den bon direccion awor aki, pasobra einan e comunidad por aprovecha di e desaroyo economico aki, pa mas cupo di trabou, anto e sla cu tin awor aki ta bira menos duro. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Vice-Prome Minister Van der Horst ta di acuerdo pa mantene contacto cu Aruba pa hunto mira con por atende cu e reto aki manera dos isla ruman. Den e plan pa reduci gasto, a papia di indexering 2%, aunke cu e cifra di inflacion no ta na punto pa exigi un ahustacion riba aumento di costo di bida. Na 2017, lo kier introduci un sistema nobo di salario na Corsou pa loke ta e aparato publico.